Oke, selamat siang, selamat berjumpa kembali bersama Nambit. Kita lagi berada di Tongkonan Kalembang Indah di Sangalla. Ya, kita akan menuju ke tongkonan karena sebentar lagi Bapak Nesya akan dibawa ke kampung halamannya. Pak Nesya tadi meninggal karena jatuh dari mayang, Le. Iya. Jatuh dari pohon mayang. Ya, ketika hendak mengambil tuak ballo. Nah, kenapa ada seven? Oh, lagi. Selamat pagi. Oke, kembali panido te. Oh, yang itu kami tak. Do men, do menua. Do ayo dan lalu. Udah lalu. Dan ini. Oh. Ya. Nah, sudah ada ambulannya Om Sadrak. Kembali di Kalembang Indah. Homestay Kalembang Indah. Oke, pagi dong. Pagi. Pagi dulu. Lagi sarapan. Ya. Silakan sarapan. Iya. Gerindra sola te. Gerindra. Iya. Sola Om Sadrak. Sola sangmaneku inde. Ya. Bo. Sangmaneku te, Mas Wo. Oh. Ya, oke, kita langsung saja ke rumah melihat jenazahnya Om Bapak Nesa yang katanya tadi. Terserah. Mana itu? Siapa dah mau syuting? Mana ya? Inde te, Mister. Oke, alim-alim, selamat siang. Sini duduk jalan. Tapi setelah itu lalu membahas. Coba kamu buka tadi. Iya, kiringan ni Nes. Kiringan ni Nes satu lulian nenek. Iya. Nessa tu mangibang aku. Buku kuamti, Erpan tu. Umbara ni susi to le. Pagi, selamat hari Minggu. Kuamti koni sola. Turun. Minggu le. Terpeleset atau apa? Apa disanga seorang te? Iya, ya, aku bantu. Lampio kayak ini ya, di lampio ini. Ini Bapak Nesa yang suaminya almarhum Esther. Ini tadi pagi lagi membata. Ya, sudah dapat mi ballonya 10 liter. Mau turun katanya, mungkin terpeleset itu apa, bagaimana itu tangganya, tidak tahu bagaimana, nah, jatuh. Begitu katanya jalan ceritanya tuh. Jadi ini berencana dibawa ke Batua. Tapi ini masih keluarga masih berembuk atau bagaimana. Kita tunggu saja hasilnya bagaimana baru kita. Iya, di Lampio ini, di Kalembang, di Lampio. Adinna yang, kakanna yang ini, nakua nono kaya Nessa. Iya, pasti tidak. Tapi kukua pakilala pi, itu la mutiruan nene'mu. Iya. Saba' tang nabela mo. Tang nabela mo ya. Makanya ke tonna anu bisa pamale de mai. Tapi ke sipa'kada tapi temo tang na bisa. Pakilala melo pi tu Nessa. Kamu Erpan sola Koni yo. Kua tumangi' bangka ya tang na bisa dia. Pakilala melo itu Nessa. Ya, jadi keluarga masih harus bermusyawarah dulu ke manakah akan dibawa. Apakah tinggal di sini saja atau dibawa kampung atau bagaimana ya. Kita tunggu hasil musyawarah keluarga. Oke, Albertine Pangarungan. Tunduk lo' oi mata. Simpo mo dong pala. Barni tu mayanan na. Oh, anu le. Boko banua, ndak iri le. Iya, boko banua na Nopi. Na kan tanga bain na Nopi, nde to anu, nde to atu mayang. Iya. Tae' mo iya tong kisulen kan, gereja jam 6 kan, tae' mo ria anu. Oh, tae' mo mangkau dia lai? Mangkau mo iya. Berarti tae' mo ria. Jam-jam pira to, 6.30 le? Ndak tahu na. Iya kan jam 6 na lem gereja. Na sen ande to sa tu kana impa Pak Imel kan lendu' Pak Imel. Kukua tae' arga mutiro ina koni. Ah, dasi motoro na, na dibasse mo tu sambu'na do. Na basse sambu'na do motoro na male na to. Kira-kira bai susi. Iya. Saba' atau manna maria ke'de'-ke'de' do to, anu, to pohon mayang tonna sule kan. Kira-kira saba' biasa de' si jam 6 malam mo ma'amba'ta. Jam 6. Iya, tae' ra de'. Mambela kai do mai. Alhamdulillah ya. Tiro mo yang to ke to kios-kiosnya sayos. Jadi si 5 meter er kira. 10 meter. Sau, tae' ku anu to saba' di tengah susta. Iya bang to patung na si Papa Asri susta. Iya. Iya. Pas bang. Nah, ini rumahnya rumah Bugis ini, guys, ini. Soalnya yang punya ini ada keturunan Bugisnya. Jadi rumah Bugis dipadukan dengan rumah Toraja. Nah. Nah, keluarga masih sementara menunggu keputusan anak-anaknya. Karena segala sesuatu biasanya itu tergantung dari anaknya ya. Keputusan tertinggi biasanya itu dari anaknya. Kalau di Toraja itu anaknya yang punya keputusan penuh. Kalau anaknya sudah setuju dibawa ke sana, ya tentunya keluarga juga harus memberikan pemahaman kepada anak ke mana sebaiknya, bagaimana sebaiknya. Oke, mari ulang lah. Ini Pong Nessa ini, Pong Nessa. Orang dari Patua, kayak saudara sama Mama Tato, Mama Tato dari sini yang meninggal juga. Suaminya almarhumah Esther. Esther. Meninggal di tempat itu, langsung meninggal katanya di tempat anu. Coba kita tanya dulu bagaimanakah tim penyidik ini. Penyidik, tapi pasti mereka belum bisa memberikan keterangan. Hah? Ya, karena masih harus diselidiki. Kita tanya dulu ke masyarakat-masyarakat, apakah bagaimana pengetahuan mereka tentang kejadian yang menimpa. Biasanya indo' Dominting itu tahu banyak itu. Umbar kini nampa ini atau tentang meeting? Eh? Ini nampa ini nak tuh? Iya. Ada lebih peka dari itu pagi saya bisa watanya kita andai. Asri. Asri. Bukan. Mama Ervan ri. Oh, Mama Ervan tiro ya. Ya, lu tiro dulu nih ale. Mate yo, kainan de ini itu atau di siapa di mate ini nah. Saba' na anu itu na tak dekat na. Meninggal karena jatuh dari pohon ballo'. Pohon mayang. Sementara mengambil ballo'. Nah, menurut ini saudara ada mi katanya ballo' 10 liter. Iya, demo. Demo de ballo' 10 liter. Nah, tak ada inti ballo'. Total lima kali rupiah. 5 kali liter 10. 10. Aduh. Ya, sementara katanya karena saya juga belum pasti beritanya ini, kita masih mencari keterangan dulu. Halo, bagaimana Pak Pol? Bagaimana ke ada keterangan-keterangan kejadian? Ini banyak keluarga yang bertanya-tanya ini, kenapa kosen? Kasihan. Ya, dari kami di lapangan satu pintu bila mana ada hal atau kejadian semacam ini, yaitu pimpinan kami di Polres. Tugas kami di wilayah di lapangan mengamankan situasi untuk amannya pelaksanaan tindakan-tindakan kepolisian selanjutnya, apalagi sehubungan dengan kejadian begini. Iya, kalau tidak tahu, dan sampai saat ini tindakan-tindakan kepolisian medis sementara berjalan. Namun informasi detail kronologis kami serahkan kepada pimpinan kami di Polres. Dari saya, saya kira demikian. Oke, terima kasih keterangan dari polisi. Jadi kita akan cari informasi-informasi yang masih simpang siur dari masyarakat-masyarakat. Ya, katanya ada ballo'nya, mana ballo'nya tadi? Itu di atas. Nah, itu di atas. Oh, ballo'nya. Oh. Kurang lebih 10 liter. Kurang lebih 10 liter. Jadi tidak tumpah itu ya? Tidak tumpah. Alias tibollo'. Wah, ini tadi ini ballo'nya didapat di bawah. Kena anu, melo-melo apa anu rokok itu pasti songka le. Air tibollo' le. Ini ballo'nya masih ada sekitar ya hampir 10 liter lah karena dijadikan 10 liter. Nah, ini. Nah, kita terkenal ini Pak Nesa itu, ini punya ballo' yang luar biasa mantapnya, enaknya ya. Oke, Pak Nesa jatuh langsung dibawa ke rumahnya ataukah sempat di rumah sakit? Tidak. Tak di rumah sakit le, langsung dibawa ke sini. Itu sementara di atas. Jadi sementara dibawa ke sini karena langsung dipanggilkan tim medis. Dan sementara juga dirembukkan di atas bagaimana hasilnya ya. Jadi kita masih menunggu keputusan atau keterangan resmi dari Pak Polres. Ya, karena tentunya polisi-polisi di lapangan itu belum berani memberikan keterangan ya. Nah, oke. Kita hanya mendengarkan cerita-cerita masyarakat tentang kejadian. Siapa pertama yang lihat? Tuh, oh. Ini atau, oh, asli le. Mama Epram, Mama Epram. Mama Epram. Oh, Mama Epram katanya pertama lihat. Oke, di sini ada TV Sangalla' kah? TV Patua. TV Patua. Iya, TV Patua. Kalau TV Sangalla' ya boleh. Oke, baik ya. Ka Patua kan masih masuk Sangalla' toh. Iya. Oke, Nenek Pigel bersama besti-bestinya sudah datang. Pulang gereja, baru pulang gereja. Oh, mani sudah gereja le. Anu, gereja itu Nompit. Lokasi kejadiannya tidak jauh dari rumahnya, tidak jauh. Oh, di anu, di ke pasar sana, dekat belakang rumahnya Nopi. Nopi, ya, pangkalan ojek yang perempatan di sana itu dekat. Jalan ke Pasang, jalan ke kantor Lembang, jalan ke pasar, dan jalan ke Makale ya, ada perempatan. Ya, di situ ada belakang warung anu, tokonya Nopi, kiosnya Nopi. Kita masih menunggu bagaimanakah hasil musyawarah di atas, sambil ya sapa-sapa keluarga di sini, siapa tahu ada keluarga seperti Om Salu dari Topau. Topau. Dari Kirene. Bapak Yakobus. Bapak Kobu. Oke. Ini anaknya Adi dari pasar. Ma'gereja jam pira ko manina? Jam 6. Ko jam 6. Dan mani ditandai le. Surat. Di mana ini? Di Kalembang ini. Ini di Kalembang. Rumahnya Bapak Sumbung le, Pak Sumbung, ya almarhum. Nah, ini di toko nang Kalembang Indah. Nah. Ini ada kodong sakit apa ya? Ah, tidak sakit, jatuh dari mayang. Tadi pagi mengambil ballo dari pohon mayang. Mengambil ballo dari pohon mayang ya. Oke, ini ada Pak Lem. Oke. Bagaimana keputusan di atas, Pak Lembang? Iya, nah, langsung ki patua. Oh, mau dibawa patua sekarang? Oh, oke, ya. Jadi keputusan keluarga sudah, mungkin sudah bulat. Yang mau dibawa ke patua. Oke, keluarga dari Letung sudah menunggu. Oh iya. Oh, pasti nih, ternyata akan ada yang. Oke, di mana ini? Di Sangalla'. Jadi ko yang kesepakatan, tama sambayang miki Pak Pendeta, den male reke tama ibadah jemaat Lampio dako, nangka musipakare keluarga, namanya serahkan itu pelayanan ka pangada dole. Iya. Jemaat apa itu? Serambul? Jemaat Serambul, Pak. Oh, susi betul kesepakatan ki Pak Pendeta. Iya. Isang, iya. Ini buat dole. Iya. Indo'. Iya. Indo' la. Iya, indo' tu la dikuan. Iya, sudah mau dibawa ke Patua, ya sudah. Mau dibawa ke Patua. Ini nama telepon. Kira-kira tidur apa di sini? Oh. Kira-kira deh. Tassu' rara illongna. Oke, Siska. Sangka-sangka waktu. Sebelumnya. Ya, tidak dilihat pas kejadiannya, cuma setelahnya ada yang melihat. Jam berapa dibawa ke ini masih ini? Berapa? Latihan ini jatuh dari ballo, jadi mayang. Mayangnya mungkin sekitar 5 meter ke atas ya, agak tinggi. Dia jatuh dari pohon ballo setelah mengambil ballo hampir 10 liter. Ini matanya bengkak dan hidung ada darahnya. Satu. Satu, dua, satu, dua. Cek, satu, satu, dua, satu. Iya, tembang itu mayangnya, iya, mungkin ditembang nanti nih. Mayangnya. Dikua tabe' lako olona mala'bi'ta sola nasang lan te allo Minggu, tabe' lako olona Pak Pendeta, Majelis Jemaat inde Lampio, sia tabe' lako keluarga makamban, la inde'na Lampio, la diona mai Patua Liatung, sia kita sola nasang. Belanna lan te allo totemo, den te sala misa' to matuanta siunu'ki, tu nalambi'mo attunna, belanna susimo to mai katuoanta, tontong bangki' marea sola nasang, pamuitta marea, pako iamo nakala, iamo ia pangeloranna Puang Matua, nanina' melambi', male nteka' mayangna natobang, ko susimo to mai, maleki' daka' kande, pako tania kita tu tongan. Na kuparampo sidi', kumua iatu kesepakatan keluarga, iate to matuanta siunu'ta, la palaku marampa' to matuanna dio mai Patua satang nabelamo sola dui, la dibarekke to banuanna do, konna mamali' duka pakan tu kami kombongan sia tondok sia keluarga inde te, kikua kenna torro papa, pabelanna iamo kesepakatangki to kumua to matuanna ta'mo nabisa kedo, na napalaku marampa'mo do mai, jadi iamo to, dako' napassambayangki Pak Pendeta tamane ke'de'. Kikua duka kurre sumanga' dio mai dinas kepolisian, tu rampo belanna lan te lino, den nasang aturanna tu undang-undang, sia dokter tu ma'rampo duka lan dikka' gereja nalo diala. Susimo to mai pelayananta sola nasang, susi misa' pelayan masyarakat, kurre sumanga', Polres Tana Toraja, Polsek Sangalla', tu rampo sisola kami keluarga. Kikua lako kalemi, terima kasih atas kehadirannya, dennopa na Puang Matua tontong passakkeki' sola nasang. Na dolo jo mai la maleki', kupalaku marampa' lako keluarga dako', nandi'mo ta pela'-pela' bangmo sa' tirambanan nasang maki', apalagi te tondok la tanai rampo mane nangka dikka' nappa' bala', susi duka mangasia te tau lai sola nasang. Jadi keluarga nandi'mo ta ma'perge-perge bang ma'motor, ta pela'-ela' bangmo, ambulans moi tae'mo na ipannoni sirinena. Na kombai iamo to kiparampo marampa', na dolo jo mai la diangka' te to mate, na passambayangi Pak Pendeta, attu isa. Ibadah dako', dako' patoki sipa'kada Tuan Guru yo. Le, Pak Guru. Oke, dako' patoki seki reke. Sumanga', Pak. Iya, jadi, iatu kamenomban pa'pakatana dako', ko lalan nalayani pa jemaat Lampio, namane serahkanni lako gereja terdekat, mungkin Sarambu dalam hal ini, itu akan diserahkan oleh majelis gereja jemaat Lampio. Tamane umpanangka'i te batang rabuk, kubasanki' kadanna Puang Matua tu la mendadi karonto'na, tamane massambayang. Dari Mazmur 23 ayat 1 sampai 6. Tuhan gembalaku yang baik. Mazmur Daud. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Ia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Ia membimbing aku ke air yang tenang. Ia menyegarkan jiwaku. Ia menuntun aku ke jalan yang benar oleh karena nama-Nya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku. Gadah-Mu dan tongkat-Mu itulah yang menghibur aku. Engkau menyediakan hidangan bagiku. Di hadapan lawanku Engkau mengurapi kepalaku dengan minyak. Pialaku penuh melimpah. Kebajikan dan kemurahan belaka akan mengikuti aku seumur hidupku, dan aku akan diam dalam rumah Tuhan sepanjang masa. Maikomi tama sembayang. Lan te allo mangkami basse suru' lako kami massola nasang. Allo kene sipulung sikamali' lan banua kabusungammi. Allo ia duka te minin tambai kaboro'i te sangsiulurangki Papa'na Nessa. Mikamali'mo Puang, mandu pakikamali', apa mandu liu mipakaboro' sia mikamali'. Tae' matu apa bisa kipokada dio mai kami torro tolino. Belanna mintu'-mintu'na kamu Puang Matua nato'i te katuoangki. Kumua iate katuoangki inang susi bangri to bunga-bunga riu jio lu padang. Sangattu'ri namalayu. Iamoto, o Puang, adaekan massola nasang, kitontong makaritutu lako kalemi. Belanna tang kikapang mitambaikan. Pakaboro'i te mintu' siulu'. Pakaboro'i te kipotomatuanna. Pakaboro'i te mintu' keluarga pama'tanni tu diona pa'inan. Belanna mintu'-mintu'na te kara-kara katuoan, tu marassan dadi sia kiolai, attu totemo inang lan nasang lima kuasanna. Iamoto, o Puang, namate kalemi kene mpatu'tunni te katuoangki, mipakatanakan, misisolangkan ke allo sia ke bongi, da' mitampekan lan te katuoan, belanna mati' manna lomi tu la kinai sedanni komirannu. Lan duka te attu totemo, sisola te mintu' to ma'rapu, la indena te Lampio, la dona mai patua. Kumua lan te kasiturusan, la diangka' te batang rabuk, la dibalangan patua. O Puang, mangandokan lan kalingkan, rinding pala'kan, pasitoyangankan tu mintu' bala' kasanggangan, Denno upa' kirampo salama' langngan patua inde to la kini pada nala katanan sipopa'di' te mintu' keluarga. Ambe' mamase lan suruga. Kaboro'imokan sola nasang sia rencana lan dako' makaruen, ke mikaelo' la dipogau' tu kamenomban pa'pakatana lako mintu' rapu masussa. Denno upa' mintu'na te melo bangankan attu mibengkan cuaca melo situru' lalan pa'poraiammi. Seroi tu mintu' kasalangki, o Puang, mitarimakan te massambayang. Mintu'na te kisorong menggaronto' ma'tete lan Yesu Kristus, Puang Juru Salama'ki. Amin. Oke, saya ganti dulu kartunya ini, sepertinya masih macet kartunya.